Widih. Tarik terus Bang Dedi. Wih, Sabar. oke strike lagi. Strike. Wih. Wadidaw. Oke, strike. Strike. Lihat kah. Ini kau kah? Wih. Widih. Babon. Siap, Bang Yoka sini Bang Yoka. Oke bosku, kita coba mancing lele kali ini. Kita umpan terasi ya. Semoga perburuan malam ini sangat berakhir happy ending. Oke ya, bersama Bang Yoka kita mancing lele, racik umpan terasi ya. Kita akan panen nanti ya lele. Spotnya di sini, spot bawah rumah. Mantap. Kuring kayak puisi ya. Oke. Kuring kita cocok loh. Pelampung muka, masang dulu mataku. Batu tuh mereka kan bisa. Batu udah saya katakan. Ke batu kan ini. Oke, kita pasang. Oke, langsung saja kita ke TKP. Gimana Bang Yoka? Pelampungnya? Oh, sampai bawah aja Bang Yoka. Ada tadi? Videonya terbuka. Widih, kita lihat ini kita ya. Itu dia pelampungnya, lumayan sih. Kalau tenggelam pasti jos. Oke, trek. Wih, Widih. tarik terus Bang Dedi. Wih, Sabar. Oke, kamera aku Bang Yoka. Kamera aku. wis. Lihat bawah bosku. Nanti nyangkut. Wih, Nyangkut ke bawah bosku. aduh. Ih, Astaga. Ponco. Astaga. Bosku, lepas, wes ya. Aduh. Kita umpan lagi. Pelampungan nih, ha. Kemarin pelampung kita. Dosa itu pelampung. Sebab Lampung. Namamu nih kayaknya. Jeda lah. Jadi video kah? Jadi, Oke, sip. oke strike lagi. Strike. Wih. Wadidaw. Tarik. Wih, Wih, gabus coy. gabus cuy. Kirain lele tadi. Aduh. Gabus Bang Yoka. Kirain lele. Aduh. Ini gimana nih? Simpan di kolam. Simpan kolam ya. Yang besar. Lele, Bang Yoka. Lu pasang kucing Bang Yoka ya. Lu pasang di sini dulu lah. Jeda lah. Oke.
kita cari lele, gabung dapat ya. Oke. Oke, strike lagi Bang Dedi. Nyangkut kah? Kayaknya nyangkut. Oh dia. Strike. Trek lah, kita lah. Ikan. Wih, besar Bang Dedi. Oh, wih. Tarik terus Bang Dedi. Lihat bawah kah, lihat bawah kah. Lihat bawah kah. Kelihatan lah. Kelihatan. Wih. Itu. Tarik. Kelihatan lah. Widih, bosku. Wih, Mantap. tarik Bang Dedi. Aduh, hai. Takut patah ini kah? Enggak apa-apa ya. Aduh. Widih. Aduh, kah. Astaga, lepas. Kontol. Lele. Kekancangan gitu narik kalah. Patah, coy. Wih, patah cok, pengker. Patah. Pelek isi ya. Pelek isi ya. Lumayan. Kekurikan isi ala. Aduh, Bang Dedi. Ayo muka. Anu, sakah isi awal. Oke. Masang jahai episode. Depan pinang. Strike bro. Babon. Widih. Hai, Mang. Hati-hati, patah. Lihat bawah kah? Hati-hati patah, Mas Dedi. Lihat. Belum. Gitan tali ah. Oh, mana itu? Aduh. Nyangkut aja tuh. Oh, aduh, Ini bos, haruan, Mang. Haruan menutup kah? Besar, bosku. Haruan, Mang. Gon. Dihandak lele lah. Coba, Doni. Ke kue lah. Oh, diangkat lah. Wih, Strike ke? berarti kedua. Babon, bosku. Wih deh. Mantap, Bang Yoka. Strike kedua, seharusnya ketiga kalau nggak lepas yang kedua ya. Sip, mantap Sip. ya. Oke. Sudah terbukti ya hasil malam ini spot bawah rumah. Haruannya babon, mantap. Ini dia tadi. Ini hasil tangkapan kita malam ini. Yang Gas, satunya ya, udah masuk di atas bara api, bos. Oke, sip. Sip. Kita lanjut. Double strike. Strike lagi Bang Dedi. Double strike cuy. Double strike. Lepas. Aduh, lepas. Dia meleket. Waduh, cuy. Lepas yang keempat. Aduh. Ini bosku, lihat bosku, lihat. Kalau ada ikannya tuh. Nah, coba lihat. Gerak dia bosku. Tadi gerak dia. Ini gini dia ke bawah, gini dia. Belum kayaknya Bang Yoka ya. Oke. Takut cahaya biasanya ikannya itu. Oh, Aduh. Kuri. Kelah. Bosku. Aduh. Keempat kali lepas. Aduh, bosku. Tapi udah kita panen 2 ya tadi ya. Dua panen. Oke. Udah mulai gerak. Tam dia anak lagi yang membaca cahaya. Kata Mas Dedi nggak bisa. Nggak bisa kalau dia kena cahaya, bosku. Lihat, nggak mau lagi dia. Tadi bergerak-gerak. Tapi pas kena cahaya nggak mau dia. Oke. Oke, lanjut. Kita tunggu. Oke, ini lagi menunggu strike kita. Oke, bosku, kita tunggu strike kita ya. Goyang. Double strike nanti ya. Goyang. Bang Dedi setia Oke. menunggu. Sip. Strike. Strike. Lihat kah? Lihat bawah kah? Wih.
Wih. Widih. Babon. Babon. Wih, Bang Deddy. Baru dia. Dapat lele kita cuy. Yang kita cari selama ini. Petet. Lele babon cuy. Lele. Lele kita baru dapat. Asik. Mantap ya. Awas, ada lapas. Babon. Udah siap tungku panggangnya ini. Siap. Oke, Bang Deddy. Gayu. Babon guys. Oke, kita lepas nih guys. Bukannya lepas, kita masukkan ke sini. Udah lama kita. Berapa jam Bang Yoka? 2 jam ya? 2 jam. 2 jam kita Dari cari jam ini 6 ya. sampai jam 8. Kita cari lele babon aja 2 jam. Ternyata dia datang juga bosku. Mantap, tarikannya jos. Oke, yang sana satu masih berdiam diri, sedang menunggu kepastiannya. Biasa berantem ya kan? Mengertinya. Itu kelihatannya lama Bang Deddy. Susah nih Bang Yoka. Oke, kita skip. Bosku ya. Tadi itu sepertinya kita udah amis ya, dapat lele tadi ya. Terus gabusnya 3 ekor, terus lepasnya 3 ekor juga. Nah, tunggu di video-video berikutnya lagi ya. Kita mancing lele lagi. Semoga mantap. Tarikannya jos bosku. Spotnya bawaan sini aja. Bekas rumah yang nggak kepake. Bosku. Mantap ya. Gubuk-gubuknya bertake, tapi ikannya banyak bawah sini. Oke, cukup sekian. Sampai jumpa lagi bosku.